Саҕахтан таххар саҥа күн күндү биһиги киэҥ нэлэмэн саха сир олохтоохторугар биһи көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үтүө асырданан эҕэрдэбитин ыытабыт. Саҥа күнү биһигини кытары көрсөр күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө сайаҕас сарсыарданан диэн дьэ үөрэн-көтөн долгуйан тураммыт биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева бүгүн оптуорунньук күн эһигини сарсыардаттан сэргэхситэ сонун кэпсээн кэһиилээх үлэлии кэлэн турабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит кыаллар табыллар буоллаҕына бу сарсыарда биһи Саха телевидениетин кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн ыам ыйын номнуо 11 күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар дьэ уонна үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытынан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу күн устата сарсыардаттан биһигинин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ уһун киэҥ өрөбүллэр буолан аастылар. Бу күннэргэ оттон механик бар үгүс дьон күүс, сэниэ, ким дьиэ үлэтин үмүрүтэн, сынньаммыт, сэргэхсийбит, күүс-сэниэ ылыммыт буолуохтаах дии. Оннук дьоттон эһиги сонуҥҥутун WhatsApp илдьит нөҥүө биһигинни кытары үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан салгыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-1 градус сылаас, күнүһүн 15-13 градус сылаас, Илин эҥэргэ сарсыарда 9-5, күнүһүн 17-16, соҕуруу улуустарга сарсыарда 4-3, күнүһүн 12-7, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 2, күнүһүн 7-5 градус сылаас, Өлүөн алын тардыытынан сарсыарда 2, күнүһүн 9-4 градус сылаас, Арҕаа улуустарга сарсыарда 4 градус сылаас, күнүһүн 13 4 градус сылаас, Халыма Дигир улуустарыгар сарсыарда 6, күнүһүн 10, Дьааҥыга сарсыарда 4-9 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 5-6, күнүһүн 3-6 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 7 чааска температура 5 градус сылаас, салгын баттааҕына 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ 3, күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура муҥутаан 14-16 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сырда сабаҕалаан иһитиннэрэллэр. Сарсыардаттан үөрэн, көтөн уһуктуҥ, күндү көрөөччүлэрбит уонна салгыы даҕаны сырдык, ыралаах сылдьыҥ диэн биһиги бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ыра санаалар ыллык буоллуннар, кэрэ санаалар кэпсээн буоллуннар, 8 9 14 279 сүүрбэкки 62 диэн WhatsApp-ыт нөмерин эһиэхэ аһанатабыт. Нэһилиэккитигэр улуускутугар хонуннаах буолларгыт хайаатар даҕаны үллэстээриҥ, биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ истэн-билэн сарсыардаттан үөрүөхтэрэ буоллаҕа. Оннотон халлааммыт сылыйан бу күннэргэ үгүс Саха сирин олохтоохторун, нэһилиэнньэни бу сааскы халаан уута, муус барыыта долгутар буолуохтаах. Бу туһунан биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Сотору кэминэн кини кытары биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Дорооболоруҥ! Эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Россия бааннара ааспыт кулун тутар ыйга 217 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр ипотеканы биэрбиттэр. Бу көрдөрүү олунньу ыйы кытта тэҥнээтэххэ 11 бырыһыанынан үрдүк. Бу туһунан кредит историятын үөрэтэр Equifax диэн бюро үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Маныаха сыл ахсын ипотека кредитин бырыһыана түһүүтэ дьиэ квадратный миэтэрэтин иһин сыана үрдүүрүн кытта ыкса ситимнээх. Ол эрээри ипотека төлөөччүлэр хаачыстыбалара түһэ илик, билиҥҥи кэмҥэ уопсай көрдөрүүттэн төлүүр кэми куоттарбыт дьон иэстэрэ 2 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон Ньурба улууһун дьаһалтата элбэх оҕолоох ыалларга олорор дьиэ-уот условиятын тупсаралларыгар сертификат диэни туттарда. Барыта иккиттэн элбэх оҕолоох аҕыс дьиэ кэргэн ылла. Маныаха улууска бу сыл саҕаланыаҕыттан 14 ыал өйөбүлү эрдэ ылбыта. Социальнай көмө суумата 1 мөлүйүөн 300-тэн тахса тыһыынча суума солкуобайга тэҥнэһэр. Ньурбаҕа бүгүҥҥү туругунан сертификат ылар иһин уочаракка 170-тан тахса дьиэ кэргэн турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин киирэн олорор сэрии бэтэрээнин Николай Назаровы улуус дьаһалтата дьиэтигэр тиийэн Улуу Кыайыы 76 сылынан эҕэрдэлээтэ. Сэрии бэтэрээнэ Николай Семенович Хаптаҕайга кэргэнинэн Екатерина Новгородовалыын олорор, тоҕуһуонун лаппа ааспыт ытык кырдьаҕас билигин да сэннээх доруобуйата тэҥҥэ. Маныаха билиҥҥи туругунан Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх алта сэрии бэтэрээнэ баар. Олортон үксүлэрэ Дьокуускай куоракка олохсуйбуттара. Ону таһынан 11 огдообо, 160-тан тахса тыыл бэтэрээнэ уонна 600-тан тахса сэрии сылын оҕолоро бааллар. Бу күн Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Попов өйдөбүнньүгэр сибэкки дьөрбөтүн ууруу сиэрэ-туома ыытылынна. Бу биһи нэһилиэктэрбитигэр памятниктарбытын сөргүтүү, саҥа памятниктары тутуу, ону таһынан бу элбэх кинигэлэр таҕыстылар. Тыылга үлэлээбит ветераннарбыт туһунан, сэриигэ барбыт буойуттар ийэлэрин тустарынан, буойуттарбыт тустарынан элбэх кинигэ нэһилиэктэринэн, сопхуостарынан таҕыстылар. Оҕолорбут чуолаан эттэхпитинэ бу чинчийэр үөнү күүскэ ыыталлар. Бу бэйэлэрин эһэлэрин, эбэлэрин, кинилэр олохторун суолун чинчийэннэр бу бэйэлэрэ дакылаат уонна кыра брошюралары оҥортууллар. Онтукаларбыт оттон түмүллэн-түмүллэн кэнники кинигэ буолан иһиэхтэрэ диэн биһирэнэбит. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн, аны чаас аҥарынан эфиргэ өссө көрсүөххэ диэри. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бүгүн үтүө эрэ сонуннар баар буоллуннар доҕоттор ити курдук сарсыардаттан биһиги сонуннары көрөн-истэн аастыбыт. Билигин дьэ уонна эһиэхэ аналлаах тэттик сонуннарбытыгар тохтуохха. Нүргэни ти буха сырды бэлиэтэн эттин үгүс дьону хаха норуотун бу күннэргэ өттүтэ халлаан уута муус барыта долгутар онтон эр бэртэри бу күннэргэ механик пархааскы бус култ кустуу бараары дьэ тэринэ сылдьар буолуохтаахтар. Маныаха интернетка саамай уһун кус диэн көстөн дьону соһутта. Интернет ситимигэр ураты уһун кус хаарскалар тарҕаннылар. Көтөр аата лонгбой диэн, ол эбэтэр уһун уол. Йорскай университет сулуһа, кини профессор диэн хос ааттыыллар. Устудьуоннар олус сөбүлүүллэр, уһун спортсменнарга кытта холууллар. Кус бородата индийский бегун диэн уһуна хэттуон хантымыатар. Киниэхэ анаан анал инстаграмҥа сирэ арыйбыттар. Тутатына отучча тыһыынча сурутааччылаах худуоһунньуктар бэлиэр бу куһу уруһуйдаан элбэхтэ хаартыскаларын, мэтириэттэрин ыыталлар эбит. Чахчы даҕаны көрдөххө уһун кус. Барахсаны дьэ арыйньык көтөн кэллэҕин ото биһи булчуттарбыт таах ытан сайаллар буоллаа дии. Сөп оттон ону тэҥэ аан дойдуга дьэ саамай уһун подвесной ол эбэтэр бу ыйанан турар туоруур уһун муостаны арыйбыттар. Бу муоста Португалия Арока геопаркатыгар баар муоста уһуна 516 метрэ уһуннаах. Паева өрүстэн 176 метрэ үрдүктээх дииллэр. Муоста стал тростан икки улахан В образный быһыылаах башняларынан тутулуктанан турар муостаны 10 мүнүүтэ курдук турууллар эбит. Бу муостаны тутууга португальскай студия икки сыл үлэлэһэн, 2020 сыллаахха киллэрбит эбит. Ол эрэн хамсыгынан сибээстээн сыл буолан баран быйыл биирдэ арыйбыттар муостаны тутууга уопсайа икки сыалай 3 мөлүйүөн евро бараабыттар диэн иһитиннэрэллэр. Инник муостанан эн туоруоҥ этэ дарум. Туораан буллаҕа дии. Туттаныҥ хуата да? Отон олох бидде берлер бардым борулаан ханаад. Халгы барабыт. Дорооболоруҥ WhatsApp бар манна өссө төгүл ийэ аҕа буолар дьолбутун биэрбит улахан кыыспытын Парасковья Алексеевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабын эһиги дьиэ кэргэҥҥэ күнтэн сылааһы, дьонтон үтүө майгыны уйаҕас сүрэҕи олоххутугар төһө да кэллэр кэлэрин дьолу үлэбитигэр, хамнаскытыгар санаабыккыт хатанан, туппуккут тупсан ылсыбыккыт иһэригэр баҕарабыт. Ийэн бииргэ төрөөбүттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ити курдук истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргиттин үтүө сонуҥҥутун кытта биһигини кытары үллэстээриҥ. Сотору кэминэн биһиги эмиэ WhatsApp илдьиттэрбитигэр хайаан даҕаны тохтуохпут. Онтон дьэ билигин бу уһун кэмнээх сынньалаҥҥа дьэ күннэтэ аһаан, сиэн, дии ону тэҥҥэ үлэлээн, онуоха дьэ көрөөччүлэрбит дьэ сэрээккэни умна быһыытыйбыкыт буолуо билигин туруҥ уонна тэҥҥэ сэргэхтик уһуктуҥ, эһиэхэ аналлаах сэрээккэ. Үтүө күнүнэн күндү сахам сирин олохтоохторо, мин бүгүн эһиэхэ эти-сиини уһугуннарар аҕыйах хамсаныыны көрдөрүм. Ол курдук бүгүҥҥэ чиллибитин төбөттөн саҕалыыбыт. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт уонна уҥаттан хаҥас хайыһабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Билигин санныбыт сүһүөҕүн сылытарга ытыспытын ханныбыт уруурабыт уонна бииртэн түөккалы иннирэр гитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Кэннитигэр гитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Билигин тоҥолохторбут сүһүөҕүн сылытарбытыгар иккилиибитин иннибитигэр уунабыт, уунабыт уонна бииртэн түөккэ ылы ис өттүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, тас өттүгэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Билигин бэгэтчиктэрбитин сылытарбытыгар тарбахтарбытын күлүстүү тутабыт уонна эмиэ уҥаттан хаҥас эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир өттүгэр, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Билигин өттүкпүтүн сылытарбытыгар илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт уонна уҥаттан хаҥас эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр эргиттибит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр эргиттибит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Билигин тобуктарбыт сүһүөхтэрин сылытарбытыгар ытыстарбытын тобукпутугар уурабыт уонна бииртэн түөккалы үс өттүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Тас өттүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Үс өттүгэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Сарсыардааҥҥы эрчиллиибит манан түмүктэнэр. Бу боростой хамнаныылары күн аайы оҥорор буоллаххытына, куруук чэгиэн, чэбдик сылдьыаххыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эдиэти курдук сарсыардааҥы эһэрээккэни эһиги тэҥҥэ үтүктэн оҥорон, сарсыардаттан сэргэхсийбит буолуохтааххыт. Дьэ, бу күннэргэ биһиэхэ бу нэһилиэнньэни үгүс дьону муус барыыта долгутар. Онуоха дьэ Ленскэйгэ, Хаҥаласка, Аммаҕа, Өлүөхүмэҕэ, Алдаҥҥа муус устан эрэр. Өлүөнэ өрүс мууһа Иркутскай уобаласка хамсаата, Саха сирин кыраныыссатыгар 407 километр хаалла дииллэр. Бу туһунан сиһилии биһиэхэ дьэ кэпсии-ипсии ыалдьыттаах олоробут. Саха Республикатын нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччах судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлин бастакы холбооччутун Иннокентий Андросов бүгүн ассыырды биһиэхэ ыалдьыттыыр Иннокентий Михайлович үтүө ассыырды бол. Үтүө ассыырданнан. Дьэ онтон бүгүҥҥү күн туругунан балаһыанньа хайдаҕай? Ото бу дьэ маайынааҕы хынньалаҥмыт 10 күн ааста. Тэ ол кэмнэргэ бу өрөспүүбүлүкэ өрүстэрэ барыта үлэлээн-хамнаан иһэллэр диэххэ наада. Быһаччы тойиэхэ уу тохтообот кини ааска халаммыт уута кэлэн иһэр буолла. Бу күнү-дьылы ууну кэтээн көрөр гидромет сулууспа тэппитин курдук муус устары бүтэһигэр Өлүөнэ өрүс эстибитэ. Ол гынан баран барыта кэтэспиппит быйыл уу элбэх буолуохтаах этэ диэн уонна субуотка оннук этэ. Ол гынан баран били эмиэ быһа хаһарын курдук температура туран, эмиэ тыалыран, хирбиэтэнэн хаарын көтүнэн кэбистэ иннинэн мытта буубут үчүгэйдик киирбэккэ хайаларбыт була кыайан ирэ иликтэр. Иннинэн дьэ өрүспүт олох бытааннык иһэр. Били уута кыра буолан кыайан анньан испэт. Иннинэн буолла билигин Киренскэй куораттан тоҕуһун аллара тоҕуһун километрдэһэ кэлэн турар. Иннинэн бу республика границатыгар 305 километрдээһигэ бар. Онтон күҥҥэ тэһэттуун уунуйан бардаҕына чэ это өссө түөрт күнүнэн республика границатыгар киириэхтэ. Иннинэн буоллаҕына дьэннэ татуу бэлиэтиэххэ сөбүй диэ. Бу битиим өрүспүт буоллаҕына дьэ олох чугаһаан эрэр эмиэ Өлүөнэ өрүскэ киирэрэ. Кини ото бу кэлиҥҥи уонча сылларга хойутаан кэлэр этэ. Иннинэн буоллаҕына били Өлүөнэ өрүс бу өрүһү ыраастаабытын кэннэ кэлэн арыый да тэҥҥэ буолар этэ. Билигин буоллаҕына дьэ бу Өлүөнэ уутун кытта битиим өрүс уута иккиэн бииргэ киирэр буоллулар. Онон буоллаҕына дьэ бу биһиттэн ханыырбытынан сүрдээх элбэх уу мунньуллан кэлиэхтээх диэн. Сабаҕалааһыннар бааллар. Сабаҕалааһын. Онон то бу Ленскэйгэ ыам ыйын 12-14 күннэри кэтэһэбит диэн олоробут. Того гынан өссө арааһа хойутаан хаалыан сөп курдук. Вот. Аны буолла ити маннык учаастага. Иккис учаастак буоллаҕына бу та хаһан да буоларын курдук Өлүөхүмэ эмиэ түргэнник ыксаан, тээнэтэ уу киллэрэн, токкото чаарата киллэрэннэр Өлүөхүмэ уонна өрүс бэйэтэ сүүрдүк үлэлээн билигин Өлүөнэ өрүскэ анньан турар. Де ол гынан баран Өлүөнэ өрүспүт били мууһа хаттара үчүгэйдик ылыммакка билигин уутун төттөрү өҕүйэн бу Троицкай Хелените билин куттал буолан 909 метр биоһоҥҥо таҕыста. Онтон бу Троицкай буола кутталлаах отметката 10 метр. Онон бу метр аара кэллэҕинэ дьэ балай эминнэ дьиэни ылаары олорор. Онон бу хас да дьэ ыксаллаах быһыы-майгы чэрчитинэн мунньах ыытыахтаахпыт. Бу биһиги Художественнай комитет иһинэн. Ол кэнниттэн дьэ тугу гынабытый, хайдах гынабытый диэн быһаарыныахтаахпыт. Ото бу билиҥҥи туругунан Ленскэй, Өлүөхүмэ, Амма, Хаҥаласка баран эрэр диэтиит. Ну, хаамай бу арыйда куттал суоһуур улуус ханнык буоларый? Ото билигин ити өрүспүт Өлүөнэ өрүһү ылар буоллахпытына, билигин этэппитим курдук муус устуута Өлүөхүмэ улууһугар буола турар. Онон Өлүөхүмэ диэххэ наада, онон бу эппитим курдук үс-түөрт күнүнэн Ленскэйгэ миэттэн арыйда ыксалаах быһыы-майгы арааһа буолар буолуохтаах диэн. Онон атын өрүстэппитин эмиэ көрүөххэ наада. Тоҕо хаамай түргэнник бу Амма өрүспүт эстэн дьэ төрдүгэр кэлэн эрэ бу бээһэҥҥи дааннайынан кини Мырыла Мындаҕаайдыга сылдьыбыта. Бүгүн буоллаҕына бу Һэргэбэс икки чычымай кэннин уста турар. Хүрдээн маһа ууга бара турар, онон кини этэргэ дылы көмүөлэ 430 километрдээһинэн устан иһэр Амма. Вот. Онтон биир дьиктитийэм бу Алдан өрүс буола билигин даҕаны хамныы илик. Бу бу баһыгар да хамныы илик ол гынан баран бу Адыча уонна Майда халаалара уу киллэрэннэр дьэ билигин үлэлээтэхтэринэ бу икки бу биир икки үс күннэргэ дьэ кини арааһа барыта тэҥҥэ барара буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Тоҕо диэххэ кини Амма өрүһүттэн улаханнык хойутуу уһуктаах уоннантан Амма киирээтин кытта ону дьэ дьэ Өлүөнэ хатыахтаах. Те ол гынан баран ити этэрбит курдук Өлүөнэбит үрдээн хойутаан иһэр онон арааһаттан Алдан эмиэ төрдүн диэки бытааран этэргэ тохтуу-тохтуу кэлэр буолуохтаах. Ото бу ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр олохтоох дьон дии төһө бэлэмнээхтэрий? Оттон дьэ ити ити нэһилиэнньэ сааскы халаан ууттан бэлэм буолуутугар бу тохсунньуттан саҕалаан Саха Республикатын бырагыысыбатын ыытар үлэтин былаанынан элбэх үлэ оҥоһулунна. Онон тымыһаныахпар биһи дьоммут-сэргэбит бу 128 ууга барыан сөптөөх дьон олорор дэриэбинэлэрэ, куораттарыттан бары бэлэм олороллор. Онтон иннэ мин тугу эбэн этиэм этэй? Ити хотугу өрүстэрбит эмиэ быйыл эрдэлээн эстэн эрэллэр. Ол курдук бу күннэргэ Өлөөн өрүһэ эһиннэ баһа. Бүлүү буола билигин Хунтаар улууһун территорията сылдьар. Бэйэтин хуругунан иһэр курдук. Онтон арыый да эрдэлээн эмиэ эстэн эрэр бу Халыма өрүспүт. Ол курдук бу республика территориятыгар Магадан улууһа эстэн Сиэмчээн диэки билигин муус үчүгэйдик устан иһэр. Онон дьэ 18 ыам ыйын 18-19 күннэригэр барытыттан этэҥҥэ буоллаҕына арааһа кини Зырянка кэлэр буолуохтаах. Онон быйыл интэриэһинэй диэн бу күнү-дьылы ууну кэтээн көрөр гидрометцентрбыт буоллаҕына дьэ бу Халымаҕа хоҕотохтуу бэрэ өрүскэ уу таһыма үрдүк буолуохтаах диэн олох уруйан турар. Тоҕо холобура орто Халыма кутталлаах отметката 12 метр. Кинилэр буолан 12 биоһуну уруйан тураллар. Зырянка буоллаҕына 600 биоһун, ону эмиэ онтон таһынан уруйан олороллор. Онон буоллаҕына быйыл хотугу өрүстэртэн таһаамай куттала быһыы-майгы бу Халыма өрүскэ буолар буолуохтаах диэн эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Вот онон онтон өрүстэрбит айаннаан иһэллэр. Онон онтон дьэ хаамай этэргэ дылы үлэбит хамнаспыт уонна нэһилиэнньэттэн хаамай кэтэһэ кэтэһиибит этэргэ дылы этэҥҥэ аастын диэн бары баҕарар баҕабыт онну буоллаҕа дии. Онон бүгүн дьэ. Бу үлэ күнэ хааланна. Онон да активный үлэбитин киирэр буоллахпыт. Барыларын кытта хэбээс тута олорор буоллаххыт. Тэн билигин бу хас биирдии улуус ууга барар нэһилиэктэрин кытта бу биһиги нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал булун комитета прямой кэпсэтэ олоробут. Ону таһынан улуус дьаһалталарын кытта эмиэ баһылыктары кытта кэпсэтэ олоробут. Онон барытыттан уонна ыксаллаах быһыы-майгы быһа хаһыынааҕы халаата главное управление тоҕус сиргэ оперативнай группалары бэлэмнээн олорон онтон аҥардары бардылар. Ол курдук Ленскэйгэ улахан группировка олорор. Генерал Гарин Павел Сергеевич баһылыктаах. Оны тэҥинэн Алдаҥҥа, Аммаҕа, Тааттаҕа оперативнай группалар бараннар үлэлэрэ киирэн эмиэ онтон эрдэ информация киирэ олоролунан онтон ыксаллаах быһымайгы була бары бииргэ бурдук былааннааммыт үлэлээн барыахтаахпыт. Мантан оттон бу саҥа күн биэригэ бу нэһилиэнньэ куттал суолбутун хааччыйар кэмитиэт үлэһиттэрэ күн ахсын кэлэн кэпсиэхтэрэ. Сарсыардаайы. Сарсыардаайы бу хаҥа күн диэҥҥэ оттон биһити халалталарбыт кэпсэтии ыыппыттара. Ол чэрчитинэн бу дьоҥҥо, норуокка, хакайын олохтоохторугар бу оперативная информация таххарыгар биһи оттон үлэһиттэрбитин эмиэ бэлэмнээн олоробут. Бу информацияны дьоҥҥо тиэрдэргэ бэлэмнээх буолалларын курдук. Иннокентий Михайлович, аха бу сырда биһиэхэ кэлэн бу курдук сиһилии кэпсээбиккитигэр, сырдаппыкытыгар эһиэхэ махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ махтал. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы эһиги сүрбэ сыл сүрбэ биирис үйэҕэ диэн рубрикабытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын халаатын сайдыытын хырдатан кэллибит. Бүгүн саҥа саҕалыыр фермердары өйүүр агростартап туһунан кэпсиибит. Бэйэ дьыалатын арынар баҕалаах дьон болҕойон көрүн-истиҥ. Бу программаҕа кыттыаххытын сөп, онон болҕойон көрөргүтүгэр баһаалыста. Үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо уонна саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ. Аҕыйах сыллаахха диэри тыа сиригэр ынахтан сылгыттан ураты дьиэ сүөһүтүн көрүҥүн ииппэттэр кэриэтэ. Билигин олох-дьаһах тосту уларыйда. Дьон мүөттээх ыҥырыаны, перепелканы, куруолугу, куһу-хааһы иитэр буолла. Биллэн туран, дьиэ кыыла көтөрө төһөнөн түргэнник ситэр да, соччонон түргэнник бородуксияны биэрэр. Онтон бородууксуйа бу эбии дохуот уонна минньигэс ас. Бүгүн биһиги тыа сирэ рубрикабыт Хаҥалас улууһун Уулаах Хаан бөһүөлүгэр олорор Алексей Слепцовка ыалдьыттыыр. Алексей Алексеевич ити хассырданан. Аа, ити хассырданан. Үлэ хамнас хайдаҕый? Ото кыралаан баран иһэр бу саас кэлэн кыратык кроликтарын улаатан эрэллэр. Манна мин биири кылгастык быһааран биэриэхпин баҕарабын. 2016 сыллаахха бу Слепцовтар дьиэ кэргэн бааһынай хаһаайыстыба тэриммиттэрэ. Уонна бу кролик фермата диэн бизнес-былаан суруйаннар тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн ыытыллар. Оччолорго саҥа саҕалааччы фермер диэн граҥҥа кыттыбыккыт дии. Уонна онно кыайаннар балтараа мөлүйүөнү ылары ситиспиттэрэ. Ол грант көмөтүнэн бу биһи киирэн турабыт аҕыс да аҕыс иэннээх кролик кыстыыр ферматыгар уонна өссө 10 ийэ кролик атыыласпыккыт. Дьэ билигин кроликтарын төһөнүй? Билигин кроликтарбытын булуура үксүн сыл аайы так 105 матка кыстатабыт сеп. Ол 105 маткаттан оту үстэ түөтү төрөтөбүт сылга. Оҕолоро үчүгэйдик аһыыр буллахына оҕо элбэх булар. Онтон аһыгар кыратык хапырыстаата, условиятыгар кыратык хапырыстаата, хапырыстаатаҕына кролик уже бэйэтэ билэр, баччаны аһатыам диэбит оччо естественно. Оттон боруодалара араастар хэп. Калифорния баар, Калифорнияны кытта помесь баар, буккуллубут. Уонна бу Уонна местный диэн эмиэ баар билин көрдөрүм. Местный диэн ити саха кролуга диэн да? Бу Калифорния хэп. Аҕабыт да бу атыыр да? Атыыр бу мунна хара булар Калифорния хэп. Угаа хара булар, мунна хара булар. Эт боруодалар буоллаҕа дии. Бу эт боруодата. Бу улааттаҕына эттэнэр. Көрөр онтон ити саха куруолуга диэ баар диэтин дии. Ити буоллаҕына саха куруолук иитээччилэрэ бэйэлэрэ селекциялаан таһаарбыт куруолуктара буоллаҕа дии. Ол курдук булар. Аха, дьону көрүөххэ сахабыт куруолуга хайдах эбитий? Калифорния уонна бабочка боруода хайаабыттара. Холбоспуттара дии. Болар. Ээ, дьэ көрүөххэ Оо, бэйэбит киэнэ дьүһүннүүн бодолуун. Манны булар. Атын эбиппит да. Ди? Өттөөх. Бу диэки көрдөр эрэ камера диэки. Тоҕо саха куруолуга диэн ааттыыгыт маны? Маны тоҕо диэтэххэ хайыыр. Арый тулуурдаах оҕустар, биир условиятар. Аһынан даҕаны условиятынан даҕаны дии. Аха кыран аһыыр, уонна бу маннык. Эттээх оҕус да? Эттээх оҕус. Это кыраттан элбэҕи лаһатыыллах бары. Онон кролик бөҕөтө улаллар хөп. Кролик атыылаһаллар. Хас ыйдаахтар атыылаһалларый? Обычно эти ыйдаахтары икки үс ыйдаахтар тоҕо эттэххэ күһүн күһүн сиир гына хөп. Ону кинилэр көрбөттөр үксүн оҕолоро каникулларыгар сиэннэрэ тахсан көрөллөр. Ити бири оҕо дьарыктаах буоллун диэн. Оҕо дьарыктааҕар оҕо дьарыктаах буоллун диэн ылаллар. Астарыгар төһө хаппырыстарый? Бу маннык бурдук кута. Хаппырыстарыгар маннык бурдук биэрэҕин, Кролик бурдугун биэрэбин, эбиэс биэрэбин, уонна от биэрэбин. О, тугум бүппүтэ, күһүн бэлэмнэнээччибин тугу? Талах. Ол бүтэр уже. Талаҕа эмиэ сииллэр диэ. Талаҕа эмиэ сииллэр. Только талаҕы синньигэһин, хөп, хаам синньигэһин Арыы хуон талаҕа биэрдэххинэ кинилэр хайыыллар. Тула өттүн сиэн үһэллэр, хаҕын. Иһэ хаалан хаалар, сыыс буолан хаалар. Хөп. Онтон маннык синньигэс талаҕа биэрдэххинэ барытын сииллэр. Хөп. Ыстаан үһэл. Дьиэм кыратык квадратуратын сыыһа купут, ол иһин ол 25 маркат элбэх баппат. Онно өссө ордороун били төрөөтөхтөрүнэ угарга диэн хөп. Дьиҥ кыһын төрүтэ хатааппын хөп. Күһүҥҥэ төрөтөҕүн хаҥа дьылга сиир гына хөп. Улааттаҕына. Онтон хаҥа дьылга кыратык куоскутаҕын. Дьиҥ дьиҥ кыһыныгар онтон кыһын февральтан мартын хаҕалаан төрөтүөххүн сөп. Сүүһүтээҕэр куролугу көрөр чэпчэки эбит да. Ото тугунан туох биир өттүнэн көрүс чэпчэки курдук хөп. Но унаҕын бу уже билигин таҕыста харалдьыкка харалдьыт таҕыста харалдьыкка бар Күһүн. Аны күһүн биирдэ харалдьыттан киириэ. Оттон хоруолуккун уһун кыһыны хайыннары быһа илиигиттэн аһатан оккун аҕалан оту аһатаҕын. Сиэтэҕин. Та манна диэн эттэххэ Алексей Алексеевич эһиги кыһыннары сайыннары эттээх ыаллар эһиги эбиккитчи. Ол курдук же, да? Таптаатын даҕаны куролугу Да, аны тас кыннардын да. Холодильниктен деген ылбаккын просто бу бу эмис бу көтөхтөн көрөр булла. Те маны туга була маны сиэмни бэлитир диэккэ. Онтон ки элбээтахпытына ким кэллэҕинэ баһал сибиэһи сибиэһи Онтон биир курулук холобура биир улахан курулук ортотунан киилэтэ төһөнү это ыйааһына. Сэмине наһаа улахана хуопулара икки аҥаарыҥ була хаамлааттан. Ото чистай этэ. Батын Ырастаабыт кэннэ дии. Аныгы үйэҕэ киһи бэйэ астаах-үөллээх, дьарыктаах, дохуоттаах буолаары хаһаайыстыба тэринэр. Дьиэ кэргэн экономиката туруктаах буоларыгар түргэнник ситэр салаа ордук көдьүүстээх курдук. Тыа сирин дьоно бу слепсоптор холобурдарын батыһан, дьиэ кэргэн ферматын тэринэн дохуот аахсыан сөп. Манан биһиги Тыа сирэ рубрикабыт түмүктэнэр хас вторник ахсын биһигини кытта бииргэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ курдук саха куролуктарын туһунан бүгүҥҥү Тыа сирэ диэн рубрикаҕа көрөн-истэн астыгыт. Тулурдаах саха кролига баар эбиттин биһи манна бэрт диэн сэргээн турабыт уонна дьэ билигин эһиги ыыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтуубут. Эҕэрдэлэр кэлэллэр Бүлүү куорат олохтооҕо үлэ бэтэрээнэ Павлова Тамара Семеновна бүгүн ыам ыйын 11 күнүгэр аҕа уһун сааһын туолбутунан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, чугас уруу-аймах дьоно ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран эҕэрдэлииллэр. Эн сымнаҕас амарах сыһыаҥҥар биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу диэн эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн туран эҕэрдэлииллэр. Салгыы барабыт үтүө сарсыарданан дииллэр саҥа күн һэрээккэ оҥороллоро олус даҕаны үчүгэй мин мас хайта маспын дьаһайа таҕыстым алта уонуттан тахсыбыт эбэ Чурапчы улууһуттан суруйабын диир дьэ олус үчүгэй биһиги бу курдук көрөөччүлэрбитигэр бу курдук бэрт сэргэх уонна сааһыттан тутулуга суох наһаа үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Истинник ханыыр эдэр хаастарын дьүөгэтин Дьокуускай олохтооҕун Эндокринолог, врач, доруобуйа харыстабылын бэтэрээнин Людмила Макаровна Григорьеваны бүгүн аҕыс уон сааһын туолар дьоро күнүнэн иккис нүмэрдээх оскуолаҕа бииргэ үөрэммит уонна Мииринэ куораты тутууга ыҥырыы таһааран баран үлэлээбит доҕотторо истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Доруобай, чэгиэн, чэбдик буол, эн дьиэ кэргэҥҥин үрдүкү сырдык күүстэр арчылаан, арыҥаччылаан, аргыстаһа сылдьан дьоллоохтон дьоллоох олоҕу тосхойдуннар диэн алгыс мааны тылларын эйиэхэ аныыллар Людмила Макаровнаҕа бүгүн сарсыарда. Дьэ курдук илдьиттэргитин ыытаарын билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Сарсыардаттан сырдык ханаарыллаатын баргытын күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл эһигини букка баргытын биһирэмнэн бүгүҥҥү эпиирбитигэр үөрү көрсөбүт. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан үөрүн-көтөн уһуктуҥ уонна сарсыардаттан эһиги сүргэҕит туруутун даҕаны көтөҕүллэ сырыттын диэн баҕарабыт. Үлэ, үөрэх күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ уонна WhatsApp-ка хаартыскалар, видеолар кэлэллэр. Олортон биир саамай сүрүннэрэ диэн бу сарсыарда Дьэ бу Томпор ойунугар Дьыбарики хайа. Дьэбэрики хайаҕа бу тиэргэҥҥэ үрүҥ эһэ киирэн хаама сылдьар тиэргэҥҥэ чүбэтик күүлэйдии сылдьар. Дьэ бу маны эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Арай сарсыарда уһуктаат түннүккүтүн арыйабаттаабыккытыгар маннык үрүҥ эһэ хаама сылдьар буоллаҕына хайдах буолуой диэн. Дьэ онон бэрт бүгүҥҥү күммүт инник онунтан аҕаланна сарсыарда. Онон Соһуччу хонунтан диэ. Бүгүн күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилэнэргэр биһиги мэлдьи баҕарабыт доҕоттор. Билигин биһиги хонуннарга тохтуохпут. Ол кэнниттэн биһиэхэ студияҕа ыалдьыт баар буолуоҕа. Ил Дархан гранын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон билигин эһиги ыйытыыларгытын суруйа туруҥ, хонуннарга барабыт. Үтүө сарсыардан эһиги Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Республикатааҕы оҕо инфекционнай саҥа балыыһатын бырайыагын оҥоруу түмүктэнэн эрэр. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтэ иһитиннэрэр. Барыта 204 5 сытар миэстэлээх 5 отделениелаах объект тутуллуохтаах. Онтон билиҥҥи балыыһа миэстэтэ быдан аҕыйах. Манна пациеннар поликлиникалартан направление ылан, суһал көмө сулууспатынан, санитарнай авиациянан эбэтэр бэйэлэрэ киирэллэр. Ол эрээри ковид-19 ыарыытыттан хааччахтааһыннар бааллар. Ыам ыйын 9 күннээҕи туругунан 85 оҕо эмтэнэр, онтон 15-э коронавирустан. Ил Дархан гранын ылыыга сайаапка хомуйуута саҕаланна. Уопсай суумма 103 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр. Сайаапкалары grants.yakutia.click диэн саайка ылаллар. Мэ уонна кэрдиитэ бэс ыйын сэттис күнүгэр Дьокуускай бириэмэтинэн түүн 11 чааска диэри. Куонкуруска барыта 25 хайысха баар, ону киирбит сайаапкалары тустаах хамыыһыйа үөрэтэн, атырдьах ыйын 25 күнүгэр түмүгү таһаарыаҕа. Ол кэннэ граннары олоххо киллэрии балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланыаҕа. Маныаха былырыын Ил Дархан гранын түөрт үс общественнай түмсүү ылбыта, онно тэҥнээтэххэ быйылгы гран икки бүк элбэх үп-харчы тыырыллан турар. Онтон Россия президенин гранын күн оҕолоро диэн айар холбоһук ылары ситиһэн өрөгөйдөөх кыайыы күнүгэр Дьокуускай куоракка Сэрии оҕолоро диэн ааттаах документальнай киинэни сүрэхтээтэ. Бу киинэ атыттартан сүрүн уратыта диэн аныгы компьютернай технология көмөтүнэн анимация ньыматын туһанан оҥоһуллубут. Киинэҕэ Таатта улууһун дьаһалтата эбии үбүнэн көмөлөспүтэ. Сүрүн ис хоһооно 1941 1945 сылларга Таатта улууһугар сэрии кэмин оҕолорун ыар олохторун көрдөрүү. Айар холбоһук ааспыт сыл балаҕан ыйыттан саҕалаан Таатта улууһугар сылдьан ытык кырдьаҕастартан ахтыылары хомуйбута. Сэрии сылын оҕолоруттан барыта аҕыс тахса видео устан ахтыыны ылбыттар. Сут кураан кэмэ, аччыктаан быстыы, атах таҥаһа да суох холкуос үлэтигэр турунуу уонна онтон да атын уустук түгэннэр киинэҕэ бааллар. Бу айымньы сүрүннээн эдэр ыччат дойду историятын билэригэр, тыылга хаалбыттар хайдах ыар олоҕу ааспыттарын өйдүү, саныы сылдьарыгар ананар. Сэрии тематын, сэрии оҕолорун ити кыһалҕалары, хайдах кыһалҕалаах олохторун, дьоҥҥо хайдах кэпсиибитий, дьоҥҥо хайдах тиэрдэбитий, уонна осынто эдэр ыччакка диэн буолла, эдэр ыччакка хайдах тиэрдэбитий диэн дэлби токкуйдаан бараммыт анимация оҥоруохха, уруһуйдары оҥоруохха диэн. Ол урукку кэми кинилэр историяларын сөргүтүөххэ, ону маннык уруһуйдаан биэрэн, ону анимациялыахха диэн итинник токкуй үөскээбитэ. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Олохтоох бириэмэ аҕыс аҥаар чаас алта мүнүүтэ ааста. Салгыы биэрибитин ыытабыт билигин Ил Дархан граныгар күрэс туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук ыам ыйын тохсус күнүттэн бэс ыйын сэттис күнүгэр диэри Ил Дархан граныгар кыттарга сайаапкалары хомуйуу номнуо саҕаланна. Быйыл даҕаны хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх сумма көрүлүннэ. Бу туһунан кэпсии бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын ыччат дьылытыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрэ Степан Саргыдаев. Степан Анатольевич үтүө сырды болду. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Дьэ бу гран икки сылын ыытыллар. Быйыл ити муус ыам ыйын тохсус күнүттэн бэс сэттис күнүгэр диэри хайапкалар тутуһаҕалана диэтибит. Онон дьэ бу Ил Дархан гранын туһунан сиһилии кэпсээн быһааран биэрэрин буллар баһаалыста. Өссө төгүл үтүө сырданан биһиги оттон бу Саха Республикатын Ил Дарханын гранын конкурсун иккис төгүлбүтүн ыытабыт. Былырыын былаана биһиги ааманныгытын ыыппыппытыгар оттон биһиги общественнай тэриллиилэрбит үрдэ активнай позициялаахтарын көрдөрбүттэр ол курдук былырыын 256 проект киирбититтэн кыайыылааҕынан 43 проект сыаналаммыта. Ол курдук 16 направлениеҕа. Биһи направлениеларбыт уосана социальнай хайысхалаах направлениелар буолаллар. Ол эбэтэр холобура дьон-сэргэ холобура олоххо араас кыһалҕа киирбиттэрин, ол проблемаларын быһаарыы боппуруостара, доруобуйа харыстабылын боппуруоһа, культура, холобура инбэлииттэргэ адаптивнай спорт курдук үөрэхтээһин эйгэтэ. Ити курдук социальнай хабааһыннаах конкурса биһи былырыын үрдэ сүдү тэрийэн ыыппыппыт уонна биһи бу конкурспут уратыта диэн былаана билигин онтон аныгы олох ирдэбилинэн интернет ситимин нөҥүө барар. Манна былаана грант главы диэн бу One Click Якутия диэн платформа киирэммит биһиги туохпутун бу грамотын ыытабыт диэн. Былырыҥҥы бастакы күрэхтэниибит үрдээ сүдэ ааспыта, холобура дьон сэргэ улахан бурдук тон хин бии ханнык эрэ туохтарга бааллар этэ хайысхаларга холобура өссө тупсаран биэрии боппуруостара ол ону була биһи быйыл тупсардыбыт. Ити этэн аһарбыккытын курдук быйылгы конкурспутун ыам ыйын тоҕус чыһылатыттан бэс ыйын сэттэ чыһылатын киллэрэн туран биһи заявкалары хомуйуохпут. Манна буланыта биһиги хүрдэ элбэх проект киириэ диэн кэтэһэбит. Тойоха быйылгы конкурспутун хүббэ биэс направление араардыбыт. Холобура манна ыччат политикатыттан холобура ити волонтердартан саҕалаан биһиги бу быйылгы сылбыт республика Ил Дарханынан доруобуйа сыла биллэринэн турар. Онно холобура акцияны уураммыт, холобура Россия үрдүнэн наука уонна технология сайдыытын сыла биллэриллибитинэн ити үөрэхтээһин эйгэтигэр приоритет уураммыт холобура үрдэ үчүгэй направлениелар бар буоллар диэн. Онно буллана биһиги кэтэһэбит тойо буллана бу ааспыт фонд президентских грантов биһиги общественнай тэриллэрбит үрдээх активнай позициялаахтарын көрдөрбүттэрэ ол курдук 200 тахха заявканы биэрдилэр иккис этапка фонд президентских грантов буола эбэтэр булана биһи быйылгы граммы пулана суммата балай дулаатта былырыын була холоро 56 мөлүйүөнтэн тахса суумаҕа 16 направление көрүлүү плана. Быйыл былана биһиги фонд президентских грантов ыыппыт конкурсыгар кыттаммыт суммабытын үлүннэрдибит. Ол курдук 103 аҥаар мөлүйүөн курдук соккуойга быйылгы грант ыытыллыаҕа. Ити үрдэ үчүгэй көрдөрүү диэн этиэххэ наада. Холобура маннык ахсааннаах региоҥҥа бар. Холобура ити курдук бэйэтэ үптээх-астаах, холобура дотационнай буолбакка ити холобура Москва, Ханты-Мансийск курдук Республика Татарстан курдук холобура ити улахан регионнар сууммаларыгар биһи тэннэстибитин этиэххэ наада. Онон буллаана тон бүгүн тон түгэннэн туһанаммын общественный тэриллэрбин ыҥырабын. Хүрдэ активнайды кэлэн кыттын. Хүрбэ биэс направление бу буллаана One Click Якутия платформаҕа гранты Клик Якутия барыта чопчу уһуруллан көстө турар, онон киирдии тэрээн хүддээши толороҕут. Билиэххитин сөп. Оттон бу былырыыҥҥы холобура кыайыылаахтартан холобурдаан этиэххин сөп бу олоххо киирэн билигин олох күннэтэ үлэлии хамсыы сылдьар проекттары. Ото бүгүн холобура итинниккэ тохтуур буоллахпытына, былырыыҥҥы конкурс түмүктэрин чопчу туолбутун биһиги балаҕан ыйын бастакы чыһылатыгар билиэхпит. Билигин холобура кинилэр олоххо киллэрэ сылдьаллар. Ол курдук былаана холобура биир үчүгэй эйгэнэн буолар бу наркотигы утары киирсиигэ харысхал диэн общественнай тэриллии үрдэ үчүгэй проегы уһуруйан билигин ити курдук араас кыһалҕа ыарыы булла дибит ити ыарыыга түбэспит дьоннорго суһал көмөлөрү реабилитация баралларыгар үрдэ үчүгэй ити курдук проекттар киирэн тураллар. Маны таһынан оҕолорго аналлаах проекттар бааллар ол эбэтэр холобура тыл өттүтүнэн бу сахалыы тылы, нуччалыы тылы бурду бүрүбүттээһиҥҥэ итиннэ үрдэ үчүгэй проекта киирбиттэрэ уонна маны таһынан былырыын оттон Улуу Кыайыбыт 75 сыл этэ. Үрдэ элбэх общественнай тэриллиилэр ити эйгэҕэ. Үрдээбэх проегы биэрбиттэр ол эбэтэ холобура сквердэри, өйдөбүнньүк памятниктары туруорууга үрдээ үчүгэй проектар киирэннэр билигин олоххо киирбиттэрэ. Орохто булана бу балаҕан ыйын бастакы чыһылатыардары олоххо киириэхтээхтэр. Ити 25 хайысха бар дитиитти. Маныхаттан биир бу туохти общественный түмсүү хас даҕаны хайысха кыттыан хөптө. Хайапканы биэриэн хөптө. Ити үрдээ үчүгэй вопрос буолла. Манна буоллаана этиэххэ наада кинилэр ханны төһө баҕарар направление биэриэхтэрин сөп. Ол гынан баран, холобура, кинилэр былаана икки проектора кыайар түгэнигэр былаана биир проекторын таланныахтарын наада. Да, ханнык хайысха. Гынан баран, холобура, биһи бүгүн хааччахтаабаппыт. Уоннаттан быйылгы докумуон толоруутун үрдээҕин чэпчэтэн биэрдибит. Ол курдук, холобура, биһиги общественнай тэриллииттэн ирдиир докумуон плана кини проега уонна устааба эрэ. Былырыын былаана холобура биһи налогтан налоговайтан справка көрдүүр этибит Министерство юстицияттан бу регистрацияламмыт туһунан эмиэ справка көрдүүр этибит. Онкотун булана быйыл биһиги бу платформабытыгар саҥа ирдэбиллэри киллэрэн биэрэммит бэйэбит көрдүү буолуохпут. Налоговайтан холобура бу кини налоговайга иэстээх то холобура пенилаах то диэби курдук ол онкотун батын биһи бэйэбит көрдүөхпүт. Чэпчэтэн биэрэбит. Кыйылаахтар деген холобура осын киннэх ынылыллар бу проекттары? Бу проекттары буланта былырыын бастакы конкурспутара буланна хүббэ биэс бу кимтэн дааны тутулуга суох эксперттэр сыанабылы биэрэллэр этэ. Биһи эксперттэр бу плана хакар хэһэриттэн булбакка биһи бүттүн регионтан ылытлааппыт. Быйыл былаана та былырыын көрбүппүтүнэн былырыын 256 киви плана биирдии экспертка 16-лыы 19-туу проект тиксибитэ. Ол иһин буларына кинилэр булар буор босхо үлэлииллэр, үп-харчы кинилэргэ биһи төлөөбөппүт. Ол иһин быйыл чэпчэтэммит биоһун эксперт оҥордубут. Манна буланыттан биһи бэйэбит Сахабыт сирин эксперттара уонна манна таһынан эмиэ атын регионтан. Уонна биһигитин кытта бииргэ үлэлэһэр бу федеральный улахан эксперт бар Алексей Арбузов диэн. Кини буллана бу күннэргэ то бу бэс ыйын хаҕаланыыта оценка иннинэ үрдэ үчүгэй семинардары үөрэхтэри ыытыаҕа биһи эксперттэрбитер. Онон биһиги конкурспут плана балайдаанаттан олох чопчу этиэххэ наада аһаҕас уоннаттан үрдээх бу компетентный дьоннорунан сыаналаныллыбыт үчүгэй конкурс буолуоҕа диэн биһирэнэбит. Билин сайапкаларын ыыталлар, онтон тойдорун көмүскүөхтээхтэр. Да, билин холобура булана кинилэр та биһи республикабыта үрдээх үчүгэй ресурсный центрда бааллар, онно холобура кинилэр проекттарын чопчу бу кыдьык кыһалҕалаах проблеманы туруораллар. Мана хайдах бу проблеманы ситиһэллэрин уонна түмүгэ туох буоларын дьэ ресурсный центр диэки көрдөрөн, көмөлөһүннэрэн, бэрэбиэркэлэтэн барна дьэ бэс ыйын хэттэ чыһылатыа дьэ порталга угуохтарына. Сөп, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги өттүн интириһиргэ буоллаххытына сайаапкалар grantsyakutia.click диэн порталга киирэн толоруохутун наада. Эбэтэр түлүпүөҥҥэ диэн билсиҥ 507 123 санаатабыт ыам ыйын 9 күнүттэн 5 ыйын 7 күнүгэр диэри бу Ил Дархан граныгар эһиги бырайыккытын суруйан кыттыаххытын сөп. Степан Анатольевичка эйиэхэ махтанабыт. Бу сарда биһиэхэ кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр ити курдук туох эрэ хаҥа идеялаах, толкуйдаах, дьоҕурдаах ыччат бэйэлэрин холонон көрүөхтэрин сөп буоллаа дии. Ханны баара киһи холонон. Онон дьыкытаатыҥ сайаапкаларгытын ыытаарыҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Биһиги халга баран нэһибит тэтиммитин ыһыктыаппыт. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр икки улахан уопсастыбаннай түмсүү тэриллэн, нэһилиэк дьонун сомоҕолоото. Социальнай проектар үлэҕэ киирэннэр олохтоох нэһилиэнньэни сэргэхситтилэр. Бу туһунан эһиги кэлэр сюжетка сиһилии билсэргитигэр. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр икки бөһүөлэгинэн уопсайа 639 киһи олорор. Ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут Луҥха эбэ кытылыгар сайдар-үүнэр Арҕас бөһүөлэгэ саҥа саҕахтары арыйар. Аҕыйах сыллааҕыта нэһилиэк ыччатын түмсүүтэ тэриллэн, бары күүһү үтүөҕэ, сайдыыга, инники кэскилгэ уурбуттара. Онтон 2019 сыллаахха Айтал эр дьон түмсүүтэ сүрэхтэнэн күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлии турар. Ол регистрацияланан баран бастакы улахан ситиһиибит диэн сентябрь ыйга 2019-ка Кэбээйи улууһун гранын 100 тыһыынчаны ылбыппыт Левин Иван Иванович олохтообутун. Ол ыларбытыгар буоллаҕына проект оҥороммут бу спортивнай площадка диэммит көрдөрбүппүт. Ол площадкабытын сүрбэ алтан уже үлэбитин саҕалааммыт. Ол күһүнүгэр бүтэрбиппит. Онтон ону бүтэрэн бараммыт хайдах эрэ итэҕэс быһаҕас курдук буолбута. Мээнэ площадка эрэ буолла дии. Итэҕэс быһаҕас курдук буолбута. Онтон бу олохтоох администрацияны кытта токуйдаһан бараммыт, үлэлэһэн бараммыт эмиэ өссө биир проект оҥоруутугар Оҥорбуппут, оҥоруубутугар буоллаҕына улуус администрацията, олохтоох администрация көмөтүнэн барытын чопчулаан, иилээн-саҕалаан ыытыаммыт. Онно буоллаҕына туох диэм спортивный инвентарь диэҥҥэ проект оҥороммут онтукпутугар 2020 сылга октябрьга конкурска ыыппыппыт. Онтукпут 2021 сыл январь 16 күнүгэр кыайыылаах үрдүк аатын ыламмыт ситиспиппит. Ол үрдүк граны ыланнар нэһилиэккэ успуорду сайыннарар соруктаах спортивнай инвентарь эгэлгэтин аҕалан туруоруохтаахтар. Манан кинилэр үлэлэрэ түмүктэммэт. Араас акцияларга, субуотунньуктарга ытык саастаах дьоҥҥо көмөҕө волонтер үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылаллар. Таһаарыылаах үлэлэрин нэһилиэк, улуус дьаһалтата үрдүктүк өйүүр. Биһиги бөһүөлэкпитигэр бу маннык граннар бааллара нэһилиэнньэ хайдарыгар элбэҕи көмөлөһөр диэххэ наада. Холобура, үп-харчы өттүнэн сылын аайы холобура республикада да буоллун, атын да тохторго буоллун үп-харчы ыарахаттардаах буолан иһэр. Онто бу маннык граннарга анньыһаммыт биһиги туохпутун олорор түөлбэбитин, бөһүөлэкпитин эбии үп-харчы граҥҥа анньыһаммыт кыайаммыт хайыннарабыт диэххэ наада. Куокуй дьонун түмсүүтэ үгүс нэһилиэктэргэ холобур буолар. Ханнык баҕарар нэһилиэк чөл олоҕу, туһалаах үлэни өрө тутан, сайдар-үүнэр суолун булунарыгар бары кыах баарын уот харахха туоһулуур. Аскалон Семенов, Саҥа күн, Кэбээйи. Дьэ ити курдук кэрэ кэпсээннээх Кэбээйи улууһуттан биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын көрдүбүт. Билигин салгыы дьэ биһиги үөрүүлээх онуннаах олоробутча. Бу ослобутуттан биһини кытта олус үчүгэй ыйааһыннаах, айтаргалы гран-при диэн суруктаах статуэтка кэлэн турар диэххэ дии. Дьэ, бу туһунан билигин Бэт соторутааҕыта «Традиции предков продолжаются» диэн биэрии Бүтүн Россиятааҕы федерация диэн күрэскэ Гран-при хаһаайына буолбутун иһитиннэрэн турабыт. Бу биэриигэ Томпо улууһун Тополина бөһүөлэгэр олорор элбэх оҕолоох Антонина, Дмитрий Голиковтар олохторо-дьаһахтара көстөр. Сүүстэн тахса, анаан көрүн, ханаалтан киирбит 45 тыһыынчаттан тахса биэриилэр ортолоругар Бастыҥынан аттаммыт биэриини сарсын киэһэ саха телевидениетигэр эһиги киэһэ 8 чаастан көрөргүтүгэр онон бу дьэ гран-при биһиги булбуппутунан эмиэ Ньургуяны кытта эргилы үөрэн-көтөн олоробут. Оннук дьэ ити курдук күннэтэ эһиги олоххутугар эмиэ кыайыы, хотуу уонна үөрүүлээх сонун үксүү тураргар баҕарабыт. Билигин салгыы дьэ студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук ыраас кытыл аахсыйа туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Экологияҕа куттала суох буолуутун Уһук Илиҥҥи фондатын генеральнай директора Игорь Гаврильевич Бестинов биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ үтүө сардана. Үтүө сардана. Ааспыт бырааһынньыктарына. Оннук. Дебиле күннэр хагалылар, маны хотон быраас кытыл аахсыйа туһунан биһиги билэс таһылдьабыт, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн дьэ киэҥ хабааннаахтык ыытыллар. Маны хотон бу акцияҕа биһи киириэхпитиннэ баһаалыста биһиэхэ бу пуондаҕыт үлэтин туһунан кыратык көрөөччүлэрбитигэр сырдатан ааһаргыт буолла. Фонда буллаҕына хыланара түө тэриллибитэ 5 мартаҕа. Ити тэриллэригэр буллаҕына 2019 сыллаахха первый заместитель председателя комитета по экологии Николай Сергеевич Валуев кэлэн сылдьыбыта. Ол кэлэ сылдьан баран Москваҕа тиийэн баран бу маннык фонда тэриллиэн наада хахаһыргар диэбитэ. Ону биһиттэн хабааннаах оҕостук ылаарыбыт Дальний Восток диэн. Дальний Восток орох туохтара членнэрэ эмиэ тахханнар Дальний Востокна оҥор тэриэххэ наада диэн эппиттэрэ. Ол иһин оттон Дальний Востока диэн буолбута. Бу фонда буллаан оттон бэҕэт билээт бу хаха примерно 400-тэн тахха недропользователь бар. Ол недропользователь үлэтэ хомойох иһин хорох недропользователлэр бэҕэт билээт туох араас суһалык таххар. Ол таххарыгар бу фонда көмө буолар диэн населениеҕа уонна уопсайынан бу научнай да үлэтинэн бу юридическай да өҥөтүнэн бу фонда население күүстэ күүс көмө буолуо диэн тэриллибит. Дети харскалары көрөн астыбыт биһиги нэһилиэнньэ көхтөөтү таххан дьэ бу өрүс кытыытын ыраастыы сылдьар харскалар даҕаны көстөн аастылар. Маны хоттон бу ыраас кытыл акция туһунан кэпсээтэргит. Ыраас кытыл акция булан Министерство экологияны кытта хылайы ыытыллар акция. Ити улуустарынан даҕаны элбэх. Бу куорат эҥэр бу Лена өрүс эҥэр буллаҕына ыраастааһын население бу бэйэтэ таххан күүс көмө буолан ыраастыыр. Онно ол таһынан бу общественный организациялар даҕаны кыттыһаллар. Кыттыһаллар. Оттон улуустары кытта хайдах быһыылаахтык үлэлэһэҕитий? Филиаллар бааллар дуу, холобура бу Харыйалаах нэһилиэгэ эмиэ көстөн ааһар. Бу таһынан биһиэхэ туох общественная организация бар. Охрана природы Республики Саха-Якутия диэн. Примерно 300-тэн таха членнах по всему улусу. Ол буллаҕына онтон бэйэлэрэ общественный инспектордахтар. Онно онтон бу Минэкология инспектордарын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн Онно айылҕа харыстабылыгар үлэлэһэллэр. Маннык уопсайынан үтүө хамсааһын курдук буолар буолла. Үтүө хамсааһын. Эдэр маннык волонтердар да буоллун, уопсайынан олохтоох дьон төһө бэйэлэрин кэннилэриттэн хомуналлар дии саныыгыт? Инник акцияларга төһө көхтөөхтүк кытталлар дии уонна эһи ону бэлиэтээн. Уопсайынан былаана итини ылан эттэххинэ туох министерство буллаҕына, Минэкология буллаҕына бэйэтэ күүстээх иннэ үлэтин ыытар. Туохха экологическое просвещениеҕа. Онно дьон бэйэтэ даҕаны өйө-санаата бу айылҕа таххан ыраастык туттар буолара эмиэ бэйэтэ бэҕэт көрөҕүт. Урукку сыллар курдук холобур 2000 сыллар аҥатын курдук мусоры пакетка хомуйан бараннар таах тыаҕа хаалларан биэһэллэрэ билигин уже суох буолан эрэр. Бары илдьэ киирэр буолан эрэллэр. Ол ити эмиэ киһини үөрдэр диэххэ. Оттон холобура бу бу күҥҥэ анана холобура күннээх да бұны краска талакция холобура ыамын сүрбэ хаһас эрэ күнүгэр диэн холобура. Антон министерствоны кытта бэйэбит согласуйдан оҥоробут. Ол иһин арас. Арааһына буолар дии. Күннэрэ. Уонна бу оҕолорго дии улаатан эрэр оҕолорго аналлаах экологическай лааҕырдар игин төһө үлэлииллэрий? Олору кытары Этини билигин этим эрэ туох ото биһи бэйэбит тулаана туруорса сылдьабыт министерствоны кытта экологическай лааҕыр тутуллуон наада диэн бу куорат эҥэр экологическай лааҕырдар тутуллуохтарын наада диэн. Бэйэҕит көрөҕүт, бэйэм да оҕолорбун көрөн, кэтээн көрөгдөххө бары телефоҥҥа, телефонтан түспэт буолан эрэллэр, айылҕаттан тэйэн эрэллэр. Ону биһи билигин инник улахан туохтар экологическай лааҕырдар тэриллэллэрэ олус наада диэн. Маннык оҕону айылҕа таххан үөрэтэн бу этэргэ дылы айылҕа сыстабыл сыстыганнаах булга оҕорууту хайдах олордорго бу министерство үлэһиттэрин кытта общественная организация үлэһиттэрин кытта маннык араас көрүүнү истиини бу оҕо билиэхтээх диэн айылҕа айылҕа чугас буолуохтаах. Ото хадара маннык сыал-сорук диэн оннук аннык экологическай лааҕырдары арыйыахпытын баҕарабыт диэн. Эти уже кэпсэтиитэ бара турар. Практически хорох хейдері уже көрдүбүт. Онно чугас бу куорат эҥэр чугас хейдері көрөммүт инник лааҕырдары фонда через тутуохпутун сөп диэн. Ото өскөтүн дии тэрилтэлэр арай кыттыахтарын бу ыраас каталааксыйа кыттыахтарын кыттыһыахтарын баҕарар буоллахтарына кинилэр хайдах эһигини булалларый, хайдах хайаапка суруйан биллэрэн тахсалларый? Ити ыраас кытылга кыттыахтарын баҕарааччылар эмиэ бааллар элбэхтэр. Население да элбэх. Билигин булана общественная организация, айылҕа харыстабылын общественная организациялара элбээтилэр аха иһиригэр. Ол өҥөтөн ким Саха Миланович Афанасьев Саха Республикатын айылҕа харыстабылын министрэ күүстээх үлэтин өйөбүлүн көрдөрөн инник тэрилтэлэр элбээн эрэллэр. Онон ол тэрилтэни кытта бары бииргэ хим населениеҕа экологическое просвещение ыытабыт. Уонна онтон ол акциялар барыта население хим бир таххан Оннук дьоҥҥо бу олохтоох дьоҥҥо ананан хим бир үлэлиир хамсыыр буоллахха уонна билигин бу хааскы кэмҥэ үгүс дьон сэргэ дьэ айылҕаҕа сылдьар дьэ бу шашлыктыыр даҕаны аһыыр сиир даҕаны уонна бу кири хоҕу маннык хомуйарга хайыырга уксанан дьоҥҥо сэргэ хайдары ыҥырыы курдук билиҥҥи кэмҥэ хаама оттон дьэ үлэ хамнас тахсар кэмэ буоллаа дии. Билигин оттон бэйэҕит билэҕит ылыйдаҕай дьон барыта ханна куорат эҥэр олох ынырык элбэх киһи шашлыктыы барар. Онно сэрэхтээх буолуохтарын наада. Бээлэрин кэннилэриттэн мусордарын хомуйуохтарын наада. Биһи бэйэбит хомуйбатахпытына ким даҕаны хомуйбат. Дьон өйдүөн наада. Оннотон сэрэхтээх буолуохха наада. Аха, Игорь Гаврильевич бу сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын уонна бу курдук үтүө аахсыйаҕытыгар үгүс бу Саха сирин киһитэ, олохтоохторо бары көхтөөхтүк кытталларыгар баҕарабыт. Оны ити түгэнинэн туһанан этиэхпин баарыбын. Бу июнь хаҥатыгар туох конкурстар булаар тураллар оҕолорго. Сыаннар приставтар, iPad, диэбит курдук. Именно айылҕаҕа оҕолору сыһараары маннык оҕону айылҕа диэки тардаары диэбит курдук. Ону Ecological Нижняя Терточка ДВ диэҥҥэ киирэҥҥит Инстаграм өҥө киирэҥҥит регистрацияланаҥҥыт онно онно сиһилии билсэннэр инник акциялар элбэх буолуохтара, инник мероприятиялар элбэх буолуохтара. Оннотон студеннарга даҕаны грант аныахпыт. Оннотон Себет олус үчүгэй. Үрдүк таһымнаахтык аһаргар баҕарабыт. Махтанабыт бүгүн астырды биһиэ кэлэн кэпсээбиккэр. Манна тобу экологическай лааҕыр оҕолорго наада чахчы даҕаны дииллэр. Онон бу эһиги хаҕалаһаннаргыт инникилээх ситиһилээх буоларгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы олус кылгас рекламаҕа тохтуубут. Эһиги бараҥҥыт чэйгитин өссө куттуҥ уонна биһигинниин өссө даҕаны бииргэ буолаарыҥ диибит. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл бука баргытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Саха национальнай көрдөрүүтүн компания Саҥа күн биэрии ыытааччылара Роман Алексеев, Нюргена Батуя бүгүн оптуорунньукка эһиэхэ үлэлиибит. Оннук эдьэ үлэ-үөрэх күннэрэ саҕаламмыттарынан эҕэрдэлиибит уонна куруутун даҕаны эһиги кэрэ кэпсээн кэһиилээх, үгүс үтүө сонуннаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут дорооболоруҥ убайбытын Прокопий Яковлевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн доруобуйаны, кэрэ санаа кэккэлэстин, күүстээх санаа кыттыстын сиэннэриҥ, оҕолоруҥ, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан хас-хас да уһун сыл ньир-бааччы олороргор эйиэхэ бастыҥ баҕа санааларын тиэрдэллэр. Итиэннэ биһиэхэ манна тиксиигэ хаар ууллуохтааҕын хаар түһэ турар диэн истээччибит хаартыска ыытар. Ааха, дьэ бу хаартыската эрийэ турар, һэ. Отон загрузкалаатаҕына сотору кэминэн биһиги көрдөрүөхпүт. Оттон дьоллоох Дьокуускай куоракка бу сарсыарда наһаа үчүгэй күннээх, сып-сылаас күн. Дьэ билигин салгыы Сахабыт сиригэр күн-дьыл туруга хайдаҕын туһунан сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-1 күнүһүн 15-13 градус сылаас, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 9-5 күнүһүн 17-16, соҕуруу улуустарга бүгүн күнүһүн 12-7, Бүлүү бөлөх улуустарыгар күнүһүн 7-5, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн 9-4, арҕаа улуустарга күнүһүн 13-4, Халыма дикир улуустарыгар бүгүн күнүһүн 15, Дьааҥыга бүгүн күнүһүн 7 градус тымныы, хотугуларга улуустарга бүгүн күнүс 3-6 градус тымныы буолар күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн күнүһүн 14-16 градус муҥутаан сылаас туруо, тыалбыт хоту диэкиттэн хайысхалынан үрэр, сөкүүндэҕэ 3 күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ диэри түргэтиэн сөп. Күн-дьыл туруга бу чааска ити курдук болҕомтоҕо иһин махтал, билигин сонуннарга тохтуубут. Дорооболоруҥ! Эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Россия бааннара ааспыт кулун тутар ыйга 217 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр ипотеканы биэрбиттэр. Бу көрдөрүү олунньу ыйы кытта тэҥнээтэххэ 11 бырыһыанынан үрдүк. Бу туһунан кредит историятын үөрэтэр Equifax диэн бюро үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Маныаха сыл ахсын ипотека кредитин бырыһыана түһүүтэ дьиэ квадратный миэтэрэтин иһин сыана үрдүүрүн кытта ыкса ситимнээх. Ол эрээри ипотека төлөөччүлэр хаачыстыбалара түһэ илик, билиҥҥи кэмҥэ уопсай көрдөрүүттэн төлүүр кэми куоттарбыт дьон иэстэрэ 2 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон Ньурба улууһун дьаһалтата элбэх оҕолоох ыалларга олорор дьиэ-уот условиятын тупсаралларыгар сертификат диэни туттарда. Барыта иккиттэн элбэх оҕолоох аҕыс дьиэ кэргэн ылла. Маныаха улууска бу сыл саҕаланыаҕыттан 14 ыал өйөбүлү эрдэ ылбыта. Социальнай көмө сууммата 1 мөлүйүөн 300-тэн тахса тыһыынча суумма солкуобайга тэҥнэһэр. Ньурбаҕа бүгүҥҥү туругунан сертификат ылар иһин уочаракка 170-тан тахса дьиэ кэргэн турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин киирэн олорор сэрии бэтэрээнин Николай Назаровы улуус дьаһалтата дьиэтигэр тиийэн Улуу Кыайыы 76 сылынан эҕэрдэлээтэ. Сэрии бэтэрээнэ Николай Семенович Хаптаҕайга кэргэнинэн Екатерина Новгородовалыын олорор, тоҕус уонун лаппа ааспыт ытык кырдьаҕас билигин да сэннээх доруобуйата тэҥҥэ. Маныаха билиҥҥи туругунан Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх алта сэрии бэтэрээнэ баар. Олортон үксүлэрэ Дьокуускай куоракка олохсуйбуттара. Ону таһынан 11 огдообо 160-тан тахса тыыл бэтэрээнэ уонна 600-тан тахса сэрии сылын оҕолоро бааллар. Бу күн Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Попов өйдөбүнньүгэр сибэкки дьөрбөтүн ууруу сиэрэ-туома ыытылынна. Бу биһи нэһилиэктэрбитигэр памятниктарбытын сөргүтүү, саҥа памятниктары тутуу, ону таһынан бу элбэх кинигэлэр таҕыстылар. Тыылга үлэлээбит ветераннарбыт туһунан, сэриигэ барбыт буойуттар ийэлэрин тустарынан, буойуттарбыт тустарынан элбэх кинигэ нэһилиэктэринэн, сопхуостарынан таҕыстылар. Оҕолорбут чуолаан эттэхпитинэ бу чинчийэр үйэни күүскэ ыыталлар. Бу бэйэлэрин эһэлэрин, эбэлэрин, кинилэр олохторун суолун чинчийэннэр бу бэйэлэрэ дакылаат уонна кыра брошюралары оҥортууллар. Онтукаларбыт оттон түмүллэн-түмүллэн кэнники кинигэ буолан иһиэхтэр диэн биһирэнэбит. Манан таһаарыыны түмүктүүбүн аны чаас аҥарынан эфиргэ өссө көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит 9 чааһы 5 мүнүүтэ ааста. Билигин дьэ салгыы эһиэхэ аналлаах араас хабааннаах сюжеттарбытын көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Таатыл уһуттан Муоратааҕы байыаннай гражданскай уонна өрүс флоттарыгар араас кэмҥэ сулууспалаабыт мотуруостар 2007 сылтан түмсэллэр. Кыайыы 75 сылын көрсө таххыбыт дьоһун үлэҕэ биэс муораҕа сулууспалаабыт Өлүөнэ проходствотын сайдыытыгар сүҥкэҥ үтүөлээх биир дойдулаахтарын сырдаттылар. Бу туһунан эһиэхэ кэлэр сюжетка иһитиннэрэбит баһаалыста. Кают-компания диэн дьоҕус түмсүүттэн саҕаламмыт хамсааһын күн бүгүн сүүстэн тахса чилиэннээх улуустааҕы моряктар уопсастыбалара буола сайынна. Уопсастыба бастакы бэрэссэдээтэлэ, кинигэ ааптара, ракетнай крейсер радиотелеграфистарын хамаандатын старшината Николай Колодезников муораҕа түөрт сыл түөрт ый сулууспалаабыта. Онно урукку хараабылларынан дьол үстүү ыйга тоҕуон хонук автономнай похуокка Америка биэригэр уоран тиийиэххин наада. Онно ыйтан ордо сытаҥҥын эрии буолла диэн хамаанданы кэтэһэҕин. Онто тэҥҥэ буоллахпына төннүө түһүп төннө кэлэ. Военный специальность хайаан даҕаны чуолкайдык үөрэтиллэн, тутуллан эбэ эбээнэскин чуолкай толорор буоллаххына мотуруос аллаах буолаан быһыылаах. Кинигэ иккис ааптара Егор Петров Кыһыл Знамялаах Тихоокеанскай флокка үс сыл сулууспалаан кэлбитэ. Муора сылдьар үчүгэй биһиэхэ оһоон сылларга эмиэ кризис Афганистан сэриитэ этэ нейтрона атомнай бомбалар боруобалаһан туохтаҕын ынырыктаахай учение бөҕө. Аны улана Фольклинскай, Мальвинскай арыыларга сэрии буолла инньэ просто постоянно муора сылдьаһан. Насыщенный баашый баа муора баҕана көрөҕүн, государство баҕана көрөҕүн. Муора, конечно, үчүгэй чааһынан уларыйар. Уонна погодаттан, дьылыттан эмиэ уларыйар диэнэн умсулҕанна. Инньэнэн киһи бириэмэни билбэккэ үс сыл элэс гынан биир түгэҥҥэ ааһан хаалла. Бу курдук дьоһун кинигэҕэ армия сылларын муораны кытта ситимнээбит 200-тэн тахса мотуруос үйэтитилиннэ. Өлүөнэ борохуостубатыгар үлэлээбит сүүрбэ биир биир дойдулаахтарбытын киллэрбиппит. Онно аан бастакынан бу Богатырев Афанасий Данилович Чөркөөх дьиэбэгинэтигэр дьанига кэргэн төрөөбүт киһи уонна бэйэтэ ис-иһиттэн талааннаах дьоҕурдаах уол буолан бастакы мотуруону устуоҕуттан оччотооҕу Өлүөнэ өрүс устатын тухары биир маяк уох, биир бакен уох, биир знак уох. Ону буолла кини ханнык тоҕой кэнниттэн туох бөһүөлэк кэлэр да биир эмэ кэлэ ону барытын бэлиэтэнэн ханна харгы баарын хуруна-хурунан кэнники ол үлэтинэн Өлүөнэ өрүс лоциятын толору оҥорон таһаарбыттара. Бу кинигэҕэ Порт Артур оборуонатын активнай кыттыылааҕа биир дойдулаахпыт ыраахтааҕы армиятын полковнига Николай Дмитрианович Попов туһунан киллэрдибит. Ыраахтааҕы үс боевой орденынан наҕараадаламмыт киһи Святой Анна, Святой Валентин, Святой Станислав диэн уонна элбэх боевой мэтээллэринэн наҕараадаламмыт киһи. Биһи бүгүн ахтан-санаан ааһабыт бу Тихоокеанскай флотка эҥкилэ суох сулууспалаабыт, олохтон эрдэлээн биһигиттэн барбыт дьоммутун Баайаҕаттан төрүттээх сэттэ аҥар сыл подводнай лодка сулууспалаабыт Мичман Андросов Павел Павлович диэн, Харалданта Черкасскай Петр Васильевич диэн баарыта эмиэ атомнай подводнай лодкаҕа оччотооҕу сулууспалаабыт киһи. Никифоров Петр Петровиһы манна олохтоохтук табары билэллэр, улуус баһылыгын олбуйааччынан үлэлээбитэ. Государственный премия лауреата Победаттан Дуракинов Платон Егорович. Биһиги биир дойдулаахтарбыт атын куораттарга үлэлии, хамсыы сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ сүрбэ үһүс сылын Санкт-Петербург куоракка олохсуйан олорор Тааттаттан төрүттээх быраас идэлээх Виктор Аржаков буолар. Кини Санкт-Петербург куоратыгар байыаннай институкка доценынан үлэлиир. Викторы кытта биһиги биир идэлээхпит Евгения Арьянова көрсөн сэһэргэстэ ол туһунан кэлэр сюжекка билигин сиһилии көрүөххэ. Таатта Ытык Күөлүттэн төрүттээх Виктор Аржаков оҕо сааһын уостубат баҕа санаатын толорон Дьокуускайдааҕы медицина училищетын биэлсэр идэтин баһылаан, төрөөбүт дойдутугар опыт ыла суһал көмө биэлсэринэн, ол кэннэ республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа медбратынан эмчит уустук үлэтин саҕалыыр. Устудьуоннуу сылдьан мозаика оҕо ыччат үҥкүү ансаамбылыгар дьарыктанар, манна медигинэн, тренер-педагогунан үлэлиир. Салгыы Виктор үөрэҕин үрдэтэ Саха государственнай университет медицинскэй факультетын бүтэрэн быраас идэтин баһылыыр. Онтон Санкт-Петербурдааҕы медицинскэй академия клиническэй ординатуратыгар үөрэнэ барар. Үрдүк таһымнаах үлэтигэр бэриниилээх үлэһит саха уолун үлэҕэ тутатына ылаллар. Медицина өттүттэн эттэхпинэ буоллаҕына, манна кэлэн баран биһиги элбэх буолан кэлбиппит. Ону буолан бастакы бириэмэҕэ туох дьиэ этибит, биһигини хайдах үөрэппиттэрэ буолуой диэн. Тоҕо дьиэ буоллаҕына, все-таки биһиги Дьокуускайтан кэллэхпит. Манна буоллаҕына Первый медицинский университет, Мечниковский университет барыта улахан медицинскэй үөрэхтэр бааллар. Ол иһин буоллаҕына дьоһуллар этибит хайдах эрэ. Онтон буоллаҕына көрөн баран, оказывается, биһигини наһаа үчүгүйдүк үөрэппиттэр эбит. Базовай знаниябытын биэрбиттэрэ, ынырык үчүгэйдик биэрбиттэр эбит. Ол иһин биһиги төрүт хаалсыбат этибит. Ол иһин онтон уже хайааммыт тоһуллубакка уже биһиги даҕаны манна үлэлиэхпит да сөп, өйбүт-төйбүт даҕаны үчүгэй биһи институппут наһаа үчүгүйдүк биэрэр эбит. Мин кэлэн бараммын клиническай ординатураҕа киирбитим. Онно спортивный быраас уонна лечебный физкультура бырааһын идиэтин ыламмын манна уже балыыһаларга үлэлээбитим бырааһынан. Онно буллаҕына Лесгов аатынан Санкт-Петербургскайдааҕы государственный билигин уже университет, национальный университетка преподавателинэн, онно Ваганова аатынан нуучча балетын академиятыгар эмиэ бырааһын преподавателин үлэлээбитим. Мин былаана Лесговка киирэрбэ булан уже на аспирантураҕа киирбитим. Аспирантура киирэн бараммын онно үлэлээбитим. Вагановскайга буллаана уже үлэһит наада диэн уже Лесговка хуоннаабыттара. Онон буллаана барбыппар онно ректор сөбүлүү көрөн баран сразу үлэ албыта. Ну, кэпсэтэн баран, ону биһиэхэ хөп түбэһэр эбикин, тоҕо дьэ кроме быраас идэтэ өссө массааһына дьарыктанабын, кинилэргэ булан өссө оҕолор балет оҕото буолан кинилэргэ массаж элбэх наада. Ол иһин буоллаҕына идэм элбэх буолан түргэнник үлэни аны массажист үлэһит ханна даҕаны үлэни булуохха сөп. Салгыы Виктор Викторович педагогическай наука кандидата буолар. Билигин Санкт-Петербурдааҕы физкультура байыаннай институт медицинскэй кафедратын доценынан үлэлиир. Балтараа сүүстэн тахса научнай үлэлээх, монографиялардаах, үөрэх методическай пособиетын оҥорон таһаарбыта. Кини курсааннара аан дойдутааҕы научнай үлэ конкурстарыгар куруутун ситиһиилээхтик кытталлар. Биһиги былаана туохтары таһаарабыт. Начальника физподготовки для вооруженных сил вот помощников ону таһаарабыт. Онон кинилэргэ эмиэ булана физкультурное образование булан кинилэргэ медицинскай туох эмиэ наада. Ол иһин анатомияны үөрэтэбит, массааһы үөрэтэбит, элбэх. Физиология, биохимия, спорт Бу өттүттэн. курдук төрөөбүт дойдутуттан тэлэһийэ араас атын омуктары кытта тэҥҥэ алтыһан, ыраах Санкт-Петербург куоракка быраас үөрэҕин баһылаан, уһуйааччы идэтин кытта сыралаахтык дьүөрэлээн, үүнэ-сайда үлэлии сылдьар. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова, Санкт-Петербург. Күндү көрөөччүлэр, биһиги күннэтэ эһиэхэ Сахабыт сирин үгүс талааннаах дьонун ырдатабыт, кэпсиибит. Бүгүн биһиги тула үгүс ураты дьарыктаах дьон элбэх. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтооҕо Галина Трушкова онньуур саахыматы коллекциялаабыта номнуо отуттан тахса сыл буолбут. Бу туһунан кэлэр сюжетка эһиэхэ билиһиннэрэбит. Икки сиэн уонна хос сиэннэр тапталлаах эбээлэрэ Сеттонус хаарыгар сылдьар Галина Александровна Трушкова Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускай куорат олохтооҕо. Талбыт идэтигэр зубопротезист ортопед быһыытынан бэриниилээхтик үлэлээбитэ номнуо бион сыла буолла. Галина Александровна саахымат умсугутар эйгэтин оҕо эрдэҕиттэн сөбүлээн, бэйэтин аан маҥнайгы саахыматын 30 сыл анараа өттүгэр дойдубут тэбэр сүрэҕиттэн атыылаһан кэлбитэ. Коллекциялаабытым диэн улаханнык коллекция курдук аҕалаабатаҕым. Просто советскай былаас эрдэҕинэ өссө эдэрбэр Москваҕа бара сылдьан Манежная площадка атыылыы тураллар эттэ иностранецтар. Ону иностран ол английскайда саҥараллар быһыылаата да булар өйдөөбөт буоллаҕым. Ол гынан баран элбэх шахматтан талан таламмын бу ылбытым Робин Гуд аан бастакым. Аан бастакым. Ол эбэтэр хас биирдии саахымат барыта туспа бэйэтэ кэпсээннээх буоллаҕа дии. Араас-араас дойдутар буоллаҕа дии. Оттон билигин саамай интэриэһинэйдэр, шахматым элбэх гынан баран саамай интэриэһинэйдэр диэн 13 баар. Ол бу этэрим курдук английскай шахмат баар, греческай, индийскэй уонна нууччалар геннэрэ, белорустар, татардар. Ой, татаро-монгольская ига бар. Турция генэ хаста бар. Оҕо эрдэхпинэ ийэм талаҕынан бэйэтэ кыһан аан маҥнайгы саахымат оҥорбута. Ол кэмтэн ыла бу оонньууга таптал кэллэҕэ диэн Галина Александровна санаатын үллэстэр. Александровна, бу маннык олох саахыматы сөбүлүүр, сэҥээрэр киһи буолан коллекциялыыра буолуо дии. Эн бэйэн саахыматы оонньуугун дуо? Бу туһунан эмиэ кэпсиэхэй. Мин саахыматты оскуолаҕа киирэ иликпиттэн оонньуубун. Хаамыытын аан маҥнай ийэм үөрэппитэ. Онтон школаҕа киирбэр Анисим Васильевич Миронов хаҕалаабыта, отон грамотно оонньуурга үөрэппитэ. Онтон Өлөөҥҥө үөрэнэ сырыттахпына Фома Борисович Брейтман улаханнык эрчилиннэрбитэ. Оттон ситиһиим диэн үйэбэр оонньооммун первый разрядтаахпын. Дойдубар үөһэ Бүлүүгэ олордохпуна үһүс миэстэттэн түспэт этим. Уонна түөт Бүлүү улуустарын медицинскэй үлэһиттэрин куоталаһыытыгар кимиэхэ да иннин биэрбэтэх. Ой, олус үчүгэй эбит дии. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй интэриэһинэй оҥоһуулаах саахыматы булар уустук, ол иһин Галина Александровна омук сирдэригэр сылдьан түбэһэ көрдөҕүнэ ылар, эбэтэр анаан маастардарга сакаастыыр. Улахан баҕайы шахматы урукку однокласснигым Үөһээ Бүлүү Ороһутугар олорор Тучитов Иван Михайлович мин заказпынан оҥорон биэрбитэ. Үөһээ Бүлүү Ороһутугар олорор. Онтон, онтон набор устууллардаах набору Үөһээ Бүлүү оҕото ким Синхой Лямин оҥорбутун оҕолорум бэлэхтээбиттэрэ. Галина Александровна саахыматтыырын таһынан бэйэтэ суруйбут хоһооннордоох үс хомуурунньугу таҥан дьонугар-сэргэтигэр бэлэхтээбитэ. Айар куттаах, билигин даҕаны түгэн түбэстэҕинэ саахыматы оонньуур Галина Александровна өй-санаа дьүөрэлэһиитин тэҥҥэ туппут, бары өттүнэн дьоҕурдаах, сырдык киһи буолар. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук биһиги шахмат коллекциялыыр биһиги биир талааннаах биир дойдулаахпыт туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Оннотон арааһы бары коллекциялыыр дьон олус элбэхтэр дии. Дьэти курдук саас-сааһынан көрөн иһэбит. Онтон дьэ бу күннэргэ үгүс дьиэ хаһаайкалара олус диэн суохтаабыт, ахтыбыт буолуохтааххыт. Дьэ саха сатаабата суох кэрчиккэ бүгүн Айталина Константинова дьэ кимниин кэпсэтэрин уонна туох маастар-кылааһы көтөрөрүн билигин биһиги киин кытары кэпсэбит. Айта үтүө хастерда тылы иэхэ биэрэбит. Үтүө хастердан Айта. Ньургуяна, Роман, күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, уһун унньуктаах өрөбүллэр кэннилэриттэн билигин бэйэбит үлэбитин салҕыыбыт, саҕалыыбыт, саха ыстаабата суох эмиэ бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Дьэ, бу өрөбүллэргэ үгүс хаһаайкалар Ньургуяна эппитин курдук эмиэ дьиэ нус бараанын тупсарбыт буолуохтаах, үгүһү элбэҕи оҥорбут буолуохтаах. Онтон мин аттыбар бүгүн Надежда Дьячковская турар. Кини бэйэтин квартиратын бу кэргэнин кытта наһаа үчүгдүк оҥостоллор эбит. Бартын бэйэлэрэ илиилэринэн бу көрөргө курдук кирпиччэ тэн бу истиэнэ оҥорбуттар, араас бу декор оҥорбуттар. Уонна то бүгүн эмиэ сиһилии көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиэхтэрэ. Үтүө харсыардан Надежда. Үтүө харсыаданнан. Дьэ бүгүн тугу кэпсиибитий биһи көрөөччүлэрбитигэр? Биһиги кэргэмминээн бэйэбит илиибитинэн оҥорон дьиэбитин киэргэтэн хаалааппыт былырыҥҥыттан. Ол онно бэйэбит оҥоһуктарбытын хайдах тугу оҥоруоххун сөбүй диэммин кылгастык кэпсиэхпит. Сөп, онно онун таһынан биһиги бу маннык мастер-класс көрдөрүөхпүт дии. Бу маннык сүрдээх боростой уонна бу маннык көрөргө курдук глинаттан декор оҥоруохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ, быһа сибээскэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp ситиммитигэр эһиги бэйэҕит бу Надеждаҕа ыйытыыларгытын, бэйэҕит илдьиттэргитин ытыаххытын сөп. Онон сотору кэминэн биһигини кытта өссө төгүл хатылыыбын бииргэ буолаарыҥ. Нергана Роман. Сөп, дьэ Айтаҕа махтанабыт. Кырдьык даҕаны дьиэҕэ кыра даҕаны декор ди бу биир ыраас истиэнэни наһаа үчүгэйдик киэргэтэн ууран кэбистэхтэринэ дьиэ кырдьыктаан хадара тупсаҕай, уют даҕаны бэриллэр. Онон дьэ ити курдук аха дьиэ хаһаайкалара кэтэһээриҥ, көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бу саха хатаабат туох диэн кэрчик эпиргэ таххыаҕыттан миһаныахпар биһи көрөөччүлэрбит үгүскэ элбэххэ үөрэммит буолуохтаахтар, саҥаны билэргэ, тутарга, хабарга күн ахсыттан билиилэрэ хаҥаан, кэҥээн иһэр буоллаа дии. Сүбэ курдук ылынаннар олоххо киллэрэн иһэр буоллахтар. Онута билигин биһиги ыам ыйыгар үктэн олоробут, сотору кэминэн биирдэ өйдөппүт бэс ыйа дьэ тиийэн кэлбитэрэ баар буолуо. Билигин 30 градус куйаас күннэр туруохтара. Оттон дьэ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар таас дьиэҕэ олорор дьоҥҥо билигин дьэ кондиционер ыйын бу ылар кэм кэллэ. Онуоха дьэ Маныаха тобу кондиционеры хайдах талабытый? Ордук туохха болҕомтуурабытый, тугун көрөбүтүй-истэбитий, туох араастааҕый? Ол туһунан билигин кэлэр сюжет кэһиэхэ Дьулус Иванов бэлэмнээбит материалын көрдөрөбүт баал. Үтүө сарданан мен эһиэхэ кондиционерда туһунан кэпсиибин. Саха эригэр биһиэхэ сайыҥҥы бириэмэҕэ итии куйаас күннэр буолаллар. Онно улааны биһитини бу кондиционер диэн абырыыр сайыҥҥы бириэмэҕэ. Кондиционер идэтэ буоллаҕына квартираҕа дьиэ иһигэр баар халгыны бэлэмнээн оҥорор, таһырдьаттан халгын киллэрбэт. Кини буллаҕына туох оҥорор? Комфортнай среда оҥорор квартира иһигэр. Холобура кондиционердар буллаҕына мобильнай кондиционердар диэн арахсаллар, сплит система настеннай диэннэр бааллар, полупромнар буллаҕына улахан потолочнайдар, напольно потолочнайдар диэн бааллар. Уонна буллаҕына кондиционер туох уратылааҕый диэн эргэ классическайдар диэн бааллар, инверторнай диэн арахсаллар. Инверторнай буллаҕына холобура классическайы кытта туох атыннааҕый диэтэххитинэ, кини компрессора двигателя арый уларыйбыт, онтон уларытыыта буллаҕына туохха охсор. Тыаһа-ууһа кыра буолар, уокка экономия биэрэр. Кондиционерда сыаналара буллаҕына арахсыыта холобура инверторнай кондиционер сыаналаах буолар. Классическай кондиционер холобура хүрбэ квадраттаах кондиционер сыаната хүрбэ тыһыынча тоҕус мөһөөх тоҕуһун. Онно буллаҕына стандартнай монтаж уон тыһыынчаны бэҕэт. Уопсайа буллаҕына оччоҕо холобура хүрбэ квадраттаах хоско туох буолар. 30 тыһыынча 9 тоҕуон буолар. Под ключ. Онно буллаҕына барыта киирэр, расходный материаллара, турбалара, проводтара барыта киирэн тураллар. Чөл раз салгынынан дьоллоох булун. Дьэ ити курдук дьиэҕитигэр сөптөөх кондиционеры талыҥ диэн ыҥырабыт уонна дьэ бүгүн муус устар 11 күнүгэр халлаантан зонтик тутуурдаах көрүөхтэн мааны аар-саарга аатырбыт няня Мэри Поппинс түһэрин күүтэр күммүт эбит. Оттон биһиги кэлэр сюжеппыт геройдара Никитиннар ыал бэйэлэрин күүстэринэн, кыахтарынан оҕолорун көрөн-истэн улаатыннартаабыт эдэр кэскиллээх. ыал. Марианна Ефремова бэлэмнээбит сюжетын билигин көрүөххэ. Билиҥҥи кэмҥэ оҕону хайдах иитэбит диэн үгүс дьон иннигэр турар сүдү сорук. Оттон үс чоҕулуччу көрбүт эмдэй-сэмдэй уолаттардаах Никитиннары дьиэ кэргэн биһиги бэйэбит холобурбутунан сылаас сыһыаммытынан иитэбит диэн эрэллээхтик этэллэр. Биһиги оҕолорбутун ордук били үлэҕэ сыһыарабыт. Бу дьиэҕиттэн саамай тутаах киһи буолабын кэргэним кэнниттэн. Кэргэним миэнэ хайыыр тутаах киһи буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн мин кэлэбин. Ол эрэн, ол эрэн дьахтар быһыытынан, ийэ быһыытынан син биир асастааһына, туохтааһына ийэттэ тутулуктаах барыта. Дьиэ кэргэн настроениета, дьиэ кэргэн сүргэтэ ыйын барыта ийэттэн төрүттээх. Ол иһин хайдах утуйан турабын даҕаны дьиэ кэргэним эмиэ настроениета оннук буолар. Хас биирдии ыалга ийэ саамай күндү киһи. Никитиннэр ыал соҕотох кэрэ куоларын ийэлэрин ытыс үрдүгэр тутабыт диир аҕа баһылык Дима. Дьиэҕэ тугу барытын гынабын диэх курдук. Муоста да сотобун, иһиттэ сууйабын, хороҕор бэйэм көрөммүн хайыыбын, кэргэммин сылайбыт буоллаҕына көрөммүн ол эһээлэрбит эбээлэрбит ыраах бааллар, ол буоланнар бэйэбит күүспүтүнэн хайааммыт. Онна мин иитиим да эмиэ оннук этэ. Ыал буолбут киһи бэйэтэ туһунан олоруохтаах диэн. Үгүс дьон ыал ийэтин күн сололоох курдук саныыллар. Туома дьарыга элбэх. Кини Саха сиригэр аан маҥнайгынан лайтбокстар оҥорон саҕалаабыта. Ону ааһан ийэлэргэ мотивационнай марафон тэрийэр. Кистэл буолбатах, ийэ эмиэ сылайар буоллаҕа. Туома кистэлэҥин бу курдук үллэстэр. Оҕотох эртэхпинэ мин сылайбытым, сылаам барыта ааһар курдук. Бэйэм бэйэбэр сылдьаммын, элбэҕи толкуйдааммын, инникибин били сыаналааммын, били хоруо кыыһылайар дии, оҕолорго кыыһыраҕын хайыыгын дии, онтука барыта ааһан хаалар уонна кырдьык бу бэйэм оҕолорум, дьиэ кэргэн туһугар мин дьиэ кэргэммин мин ийэбин, дьахтарбын диэн хайыыбын. Оҕолоргут бу оҕо сылдьар кэмнэрэ олоххо биирдэрэ кэлэр. Аха. Кинилэр кыра сылдьар түгэннэри биир эрэ буолар. Хаһан даҕаны ол балтараа хаастаах сылдьыбаттар, биир хаастаах сылдьыбаттар. Онон оҕолоргут бастакы хардыыларын, оҕолоргут бастакы хаҥаларын көрөргүт, кинилэр атлары буоларгыт наһаа дьол дьаһаныбыт. Ол курдук оҕолор улаатан, үүнэн таҕыстахтарына аҕаларын туйаҕын хатарбыттар диэн киэн тутта этэллэр. Бу барыта аҕа баһылык Дима Никитин кэтит көхсүгэр эппиэтинэһи туруорар. Мин уолаттар бин тугунан бэйэбин кытта батыһыннара сылдьан куруук ханнара бардым эрээһин биир илдьэ барабын бэйэм үлэлээтэхпинэ батыһыннара сылдьан оонньуу курдук үлэлэтэбин хайыыбын ата ол иһин биир туохтаах оҕус иһин биир оҕолору кытта үлэлиир хайыыр эрэйдээх мэһэйдээх оҕус да буоллар иһин биир уол оҕону оннук гынан үлэҕэ үөрэтэбин Никитиннэр ыала бэйэлэрин сылаас, истиҥ сыһыаннарынан, өйдөһүү-өйөһүү аргыстаах, оҕолорун кытта инникигэ эрэллэрэ улахан уонна киэҥ. Марианна Ефремова, Андрей Лазарев «Саҥа күн», Дьокуускай. Аар саарга атырбыт билиилээх олоҥхоһут Василий Осипович Каратаев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Баһылай Харытаайап олоҥхотун саҕалыыр кэмигэр олоҥхо диэни дьон-сэргэ араадьыйанан эрэ истэрэ. Кини кими да сэҥээрбэт кэмигэр утумнаахтык дьарыктанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ олоҥхону дириҥник тиэрдибитэ. Кини аатын үйэтитиигэ туһаламмыт олоҥхоһуттар народнай кэлэктииптэрэ тэриллибитэ быйыл оруобуна 30 сыла буолла. Бу кэлэктиипкэ араас саастаах олоҥхоһуттар ыллыыллар, туойаллар. Ол туһунан кэлэр материалга билсиҥ. Аар-саарга аатырбыт биллиилээх олоҥхоһут Василий Осипович Каратаев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла буолар. Баһылай Каратаев олоҥхотун саҕалыыр кэмигэр олоҥхо диэни дьон-сэргэ араадьыйаннан эрэ истэрэ. Кини ким да сэҥээрбэт кэмигэр утумнаахтык дьарыктанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ олоҥхону дириҥник тиэрдибитэ. Кини аатын үйэтитиигэ туһуламмыт олоҥхоһуттар народнай коллективтара тэриллибитэ быйыл оруобуна 30 сыла буолла. Бу коллективка араас саастаах олоҥхоһуттар ыллыыллар-туойаллар. Биһи хас сыл аайы төрөөбүт сыллардаах олоҥхоһуппутун бэлиэтээн юбилейдэрин тэрийэн кэлэбит. Уонна оттон бу олоҥхо эрэ буолбакка биһиэхэ алгыс, тойук, оһуохай барыта киирсэр. Манна барытыгар Бүлүү улууһун үрдүнэн 257 кыттааччы баар оҕолуун, улаханныын, эдэр ыччаттыын. Оттон билэргэ курдук бу биһиги алгыс сынньалаҥ киин иһинэн оттон бу 30 сылы быһа үлэлээммит элбэх тэрээһиннэри тэрийдибит. үлэлиибит. Уоннуттан уонтан таха кинигени таһаардыбыт. Иван Иванович Тулаһынап отуттан таха фольклор ырыатын тойугун устаммыт үйэтиттибит. Билигин Дмитрий Тарасович уонтан таха DVD дискалары таһааран үлэлэһэ сылдьабыт. Соноҕостой сылгыбын аһын үстүртөгүл келеда кэпсэтипйэн сахалыда саҥартыр идэлээхпин тоҕус үттээх толоҕойгор. Үтүө үгэстэри сөргүтэр араас таһымнаах тэрээһиннэргэ народнай коллектив мэлдьи көхтөөхтүк кыттар, кэскиллээх үлэни ыытар. Аны билигин ыччаты түмэн айымньылаахтык үлэлииргэ сорук турар. Биһиги Бүлүүбүт улууһугар оттон уруккуттан даҕаны олоҥхону толорор оҕолорбут номнуо бэйэлэрэ уһуйааччы буоллулар. Бу оҕолорбут бары бэйэлэрэ ырыаларын, тойуктарын, олоҥхолорун илдьэ үйэтитэ сылдьаллар. Сыл аайы Олоҥхо дойдутун быйыл 23 сылын ыыттыбыт. Манна бу төһө даҕаны ыары турбутун үрдүнэн сүүстэн таха оҕо кытынна. Бу манна биир хайысханнан эрэ буолбаккабыт биһиги олоҥхону толоруу, олоҥхону чинчийии, уруһуйдааһын уонна оттон билиҥҥи үйэҕэ туох анимационнай өттүнэн көрдөрүүнү сыл аайы ыытабыт. Онон бу биһи оҕолорбут таххаллар, оннуттан этэҥҥэ эрэ диибит бу дьыссаат сааһыттан оскуола оҕолоругар дылы күн бүгүҥҥэ барыларын утумнаан илдьэ сылдьабыт. Олоҥхо үөскээбит төрдө бэрт былыргы үйэлэргэ сытар. Онон саха норуотун историятын илдьэ сылдьар айымньы буолар. Онуоха бу народнай коллектив саха норуотун төрүт айымньытын олоҥхону дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар сыаллаах айымньылаах үлэни ыытар. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Сибиэһи салгыннаах бу үтүө сырданы биһини кытары көрсүбүт көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Онотон кыыллар табыллар буоллаҕына бу күн устата эмиэ саха телевидениетин, саха радиотын күн устата үлэҕэ, дьиэҕэ буоллун алтыһыҥ, биһиги сыһыарыбытын интернет ситимнэриттэн биллэн турар эмиэ бэйэҕитигэр төлөпүөҥҥүтүгэр ылаҥҥыт күн устата дьэ дьиэҕитинэн буоллаҕа дии. Аха, уонна дьэ бу күн устата билигин дьэ эһиги дьиэ хаһаайкалара дьиэҕитигэр дьэ сөптөөх сүбэни туһанаҥҥыт саха сатаабата суох кэрчиги билигин салгычуй бэтик олорон сиһилии көрүҥ, тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн оптуорунньук күн эһиэхэ анаан үлэлээтибит Ньургуяна Ботуй Роман Алексеев этэҥҥэ буолун, бээтинсэ күн биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Мин кутум сандархай саас китэ, сүрэҕим сайынархай сайына. Кыайыыга кынатым куорсунна, эн бардын олоҕум. Аргыһа махтанабын эн барыга, ардыгар эйигинниин атарбыт сылларбар махтанабын сиридэлэбин. Дьылҕабар иэйилээх уостубар тапталбар махтанабын сирдээҕи дьылҕабар махтанабын махтанабын. Кэнчээри ыччатым кэскиллэ тула эйгэм маанылаах киэргэллэр эн баргын ситиһиим сириһэ айар сиэдэрэй бэлэҕэ махтанабын эн барыга аттыгар эйигинниин атарбыт сылларбар махтанабын сирдээҕи.